Un perro eludió a todos en pleno partido. ¿Qué? Sí, en el año 2023 se enfrentaron a Alebrijes y Dorados por la Segunda División de México. El partido ya estaba terminando cuando un perrito invadió el campo de juego, le pidió el balón al arquero y este todo crack se lo dio. Ahí mismo cual Messi se adueñó del balón, hizo una pared con un jugador y luego eludió a los de seguridad durante 1 minuto. Finalmente lo atraparon y se retiró del campo de juego aplaudido por el público. Pero esto no queda aquí. El club se encargó de él y lo llevó al veterinario para que esté saludable. Se rumorea que luego de su desempeño recibirá una oferta del Manchester City. ¡Adiós!